الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, нилъ рукӀанаха хъизан гӀуцӀиялда, цинги семейное положение кигӀан важный бугеб гьелъул бицула. Жакъаги нилъеца гьелъул продолжение гьабила. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абула буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. БетӀергьан Аллагьас абула буго Къуръаналда: يا أيها الناس, легьал гӀадамал, اتقوا ربكم, нуж хӀинкъа нужерго БетӀергьан Аллагьасдаса. الذي, гьединав гьев БетӀергьан Аллагьги, خلقكم, жинца нуж рижарав, من نفس واحدة, цо нафсалдаса, цо чиясдаса. Гьевги нилъеда лъалаха Адам, авараг вугев, гӀалайгьиссалату вассалам. وخلق منها زوجها. БетӀергьан Аллагьас абула буго, цинги гьеле гьеб цо нафсалдаса гьесие бижана параги, гьесие завжги, чӀужуги паралъун гьейги йижана. Гьей йикӀилаха нилъер ХӀава. وبث منهما, гьеле гьеб нафсалдасанги, гьеб нафсалъе бижараб пара ХӀаваялдасанги Адамидасанги цинги жинца тӀибитӀана. ТӀибитӀана رجالا كثيرا ونساء, гӀемерал бихьиналги руччабиги. Гьездасан лъугьараб наслу буго нилъер, цинги инсанго гьелдасан уна бугеб къиямасеб къо щвезегӀан. Цеве Адамги вукӀана, цинги ХӀаваги йикӀана, гьездасан лъугьараб наслу буго. Гьеле гьединав БетӀергьан Аллагьасдаса хӀинкъадейила нуж гӀадамал абула буго, диналъул вацал. Аварагас абула буго, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда: ХӀакълъунго чӀужугӀадан йижана инсанасул хьабалазул гӀучӀалдаса. Цинги гьебги кӀичӀараб. Инсанасул хьабал гӀучӀазул кӀичӀарабги бищун тӀасияб букӀулин абула буго аварагас. Мун лъугьанани гьеб битӀизабизе, кӀичӀараб хьабал гӀучӀ битӀизабизе мун лъугьанани, дудасан гьеб бекун ккезе буго. Амма дуца гьейгун магӀишат, яшав гьабунани, кӀичӀарай йикӀаго. Дуца гьейгун магӀишатги гьабула, хотя гьелъул кӀичӀи бугонаниги, гьелъул недостаткаби ругонаниги, инсан камулароха гӀайибаздасанги, недостаткабаздасанги. Бугонаниги нилъецаго абураб къайдаялъ, кӀудияб тӀасан биччан, гьитӀинаб гъоркьанги биччан нилъеца гӀамал гьабунани, гьедин гӀумруги бахъанани, хотя гьетӀараб бугонаниги, гьетӀарай йигонаниги, цо-цо гӀамал бугонаниги, гьеб рекъон, гьелда рекъон нилъеца гӀамалги до конца бахъула. Тафсиратул гӀалимзабаца абула буго, диналъул вацал, даимаб рецц гьабизе кколила нилъел Аллагьасе, нилъеца Аллагьасе даимаб рецц гьабула рукӀизе кколила нилъ Аллагьасе, БетӀергьан Аллагьас нилъерго нафсалдаса нилъее чӀужу йижиялъул. ЧӀужулъун хӀайван гьабун гьечӀо, гъветӀ гьабун гьечӀо, гамачӀ гьабун гьечӀо, цогидаб жо гьабун гьечӀо. Нилъго гӀадинай, нилъедасанго хьабал гӀучӀаздасан гьаюниго, нилъеего, нилъерго гӀадина пикру, нилъерго гӀадина мацӀ, нилъерго гӀадина къаркъалалъул. Гьелъухъ нилъеца кӀудияб, кӀудияб Аллагьасул нигӀмат буго гьеб. Гьелъухъ нилъеца шукру гьабизе кколила, нуж балагье дила, хӀайван букӀараб анани гьабун чӀужулъун, щиб гьабизе букӀана? ГамачӀ, гъветӀ, цинги гьеб гуреб цоги-цогидаб жоги. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца цебехун бицун букӀана. Цинги шаргӀалъ, диналъ, БетӀергьан Аллагьас чӀужу ячиялда, хъизан гӀуцӀиялда гьесизарула рукӀин. Гьанже бицизе бокьараб жо буго, щиб къасд буго чӀужу ячиялдаса, щиб мурадалъе, Щай, сундуе гӀоло, гьелдасан бугеб пайда щиб буго? Бищунго кӀудияб макъсид никахӀ гӀуцӀиялъул щиб буго абун, гӀемерисел гӀадамазда гьикъанани, гьезда, гӀемерисезда ракӀалда ккезехъин буго, чӀужу ячиялъул бищун кӀудияб къасд, бищун кӀудияб пайда буго чиясул шагьват гӀодоб буссизе гьаби. Нафсалъул тарбия лъалел, нафсалъул ахӀвал-хӀал лъалел гӀалимзабаца абула, гьеб вообще-го къасдалда гьоркьоцанцин гьечӀила. ЧӀужу ячиялъул, никахӀ гьабиялъул къасдазда гьоркьоцин унарила гьеб. Ананиги последний бакӀалда. Ананиги последний бакӀалда. Бищунго чӀужу ячиялъул кӀуди-кӀудиял макъсидаздасан ккола, диналъул вацал, инсаният абулеб жо цӀуни, гьеб гьаб ракьалда тӀад нахъе хутӀи, наслаби цӀикӀкӀи. Щайгурелъул аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «تناكحوا تكثروا». Нужеца, руччаби, раче, хъизаби гӀуцӀе, нуж цӀикӀкӀизе. «فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة», дун къиямасеб къоялъ умматазда данде ккун, цинги вохизе вуго, чӀухӀизе вуго дир уммат цӀикӀкӀиялдалъун. Цинги шаргӀалъ чӀужу ячиялъул пайдабаздасан, къасдаздасан рикӀкӀун буго гьаб дуниялалда лъугьизабураб Адамидасанги ХӀаваялдасанги лъугьараб наслу цӀунизе, человечество хутӀизе, гьеб цӀикӀкӀизе. Рачула гьечӀонани гьеб цӀикӀкӀуларо. КӀиабилеб абулеб буго гӀалимзабаца, чӀужу ячиялъул къасдаздасан, гьелъул мурадаздасан кколила обществоялда гьоркьоб фитнаги фасалъиги дагьлъи. Фитнаги дагьлъизе, фасалъиги дагьлъизе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кьучӀаб хӀадисалда: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه». Нужехъе вачӀараб мехалъ чи яс гьарун, нуж гьесул диналдаги разилъулев, нилъерго гӀадинаб диналъул, исламияб диналъул, тӀабигӀаталдаги жиндир разилъулев, гьединав чи яс гьарун аскӀов вачӀараб мехалъ, нужеца гьесие гьей кье. وإلا, нагагь кьечӀонани щиб букӀизе буго? فساد في الأرض وفتنة. Ракьалда тӀад фасалъиги букӀизе буго, фитнаги цӀикӀкӀизе буго. Гьелъ абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, отказ гьабуге чиясе, гьев чиясул иманги буги, берцинаб тӀабигӀаталъулги вуги, цо-цо ишал дирги камуларо, нужерги камуларо, нужеца кьолей ясалъулги камуларо цо-цо ишал, гъалатӀал. Гьел кӀудияб тӀасан биччан, гьитӀинаб бокьан биччан, нужеца гьей яс кье, кьечӀонани ракьалда тӀад фасалъи цӀикӀкӀизе буго. Валлагь, диналъул вацал, дуниялалда кколебщинаб чӀвай-хъваялъул статистика гӀуцӀун буго. ГӀемерисеб чӀвай гьабула буго хизан гьечӀев чияс, одиночный. ЦохӀого цо гӀумру гьабулев чиясухъан ккола буго гӀемерисеб. Хизаналда гьоркьов вижичӀев, хехго эбел-эмен хварав, тарбия эбел-инсул щвечӀев, хизан жинца гьабичӀев гӀемерисев чи, цинги преступление гьабурав чи гьединав чи ватула вуго. Гьелъ абулеб буго аварагас: кье нужеца, раче нужеца, дуниял тӀад фасалъи букӀичӀого букӀизе. Жеги чӀужу ячиялъул пайдабаздаса, макъасидаздаса шаргӀалъ рихьизарурал гьел ккола халкъалда гьоркьоб бугеб махӀаббат, цинги рахӀмат, цоцазда цо гурхӀи, гьебги цӀикӀкӀизе халкъалда гьоркьоб, гӀагарлъи цӀикӀкӀизе. Масалан, цо чияс цогидав чиясул яс ячанани, гӀатӀилъана, гӀатӀилъичӀищха, цӀикӀкӀана, рокьи-хинлъиги цӀикӀкӀана, цинги рахӀматги цӀикӀкӀана. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته, Аллагь вукӀиналъе тӀуритӀел гьабулел гӀаламатаздасан ккола. Аллагь тӀадегӀанав вукӀиналъул гӀаламатаздасан ккола. Щиб жо? أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. БетӀергьан Аллагьас нужер нафсаздасан нужее чӀужаби рижи. Инсанги вуго, гьесие къараги бижун буго, чӀужуги ижун буго. Сун дуе щиб пайда буго? لتسكنوا إليها, нуж руччабазда хӀалхьи букӀизе, нуж руччабазухъе руссизе. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, 40 сонги бан, доб Гъарул ХӀираалда жанив вугеб мехалъ, досухъ тӀаде вахӀю рещтӀараб мехалъ, довасан хӀинкъун, сородулаго лъихъе ана дов тӀоцеве жиндир нафс гӀодоб биччазабизе. Хадижа радияллагьу гӀангьа. Нилъер цо къварилъи ккараб мехалъ, дуца къварилъи ургъел лъилгун бихьула тӀоцебе. БукӀула чӀужугун, букӀула эбел-эменгун, но къокъабго хӀасил хъизангун ккола. ГьечӀищха? Хъизангун букӀула, لتسكنوا إليها, нуж руччабазухъе цинги хӀалхьи гьезда аскӀоб букӀизе. Шагьват багъарараб мехалъги хӀалхьи гьезда аскӀоб. Цо чӀужугӀаданалъул хиялги ккараб мехалъ, шагьват гьезда аскӀоб. Цинги абула буго, وجعل بينكم, нужеда гьоркьоб. Хъизабазда гьоркьоб БетӀергьан Аллагьасги гьабуна مودة ورحمة. Рокьиги цоцазда цо гурхӀиги. Рокьиги цоцазда цо гурхӀиги, гьезухъе руссиги, гӀодор риччайги, бигьалъиги Аллагьас гьезухъ гьабуна, إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Гьаб дица бицараб жоялда жаниб абулеб буго БетӀергьан Аллагьас, آيات, гӀаламатал руго. Ая абула гӀаламатазда. Цинги Аллагь вукӀиналда тӀуритӀел гьарулел аятал, гӀаламатал руго лъие, لقوم, гьединаб гьеб къавмалъе, يتفكرون, жодоца пикру гьабулел. ГӀакълу бугел чагӀаца чӀужабиги рачула, цинги гьезда гьоркьоб махӀаббатги цӀикӀкӀула, рахӀматги цӀикӀкӀула, рокьи-хинлъиги букӀула, гӀодор риччайги букӀула. РахӀимагьуллагь, имамул Гъазалияс жиндирго ИхӀяъ гӀулумуддин абулеб тӀехьалда жаниб никахӀалъул глава байбихьулеб буго гьадин. ГӀенекке нуж. Гъазалияс абулеб буго: أما بعد. Гьелда хадуб. فإن النكاح معين على الدين. ХӀакълъунго никахӀ буго диналъе квер бахъулеб жо. مهين للشيطان, шайтӀан гӀодогӀан гьабулеб жоги буго никахӀ, чӀужу ячи, хъизан гӀуцӀи. Ва щулияб крепостги буго дурго нафсалдаса мун цӀунулеб. Ва сабабги буго аварагасул уммат цӀикӀкӀиялъе, гьелдалъун жив аварагас къиямасеб къо вохизесе. Цинги абулеб буго имам Гъазалияс: وما أحراها, гьалъул рекъейго, ракьа-рагӀанда щвейго щиб, гьаб никахӀалъул ахӀкамалги лъазаризе, гьелда кӀварги гьабизе, гьелъул суннаталги цӀунизе, гьелъул адабалги рилълъанхъизаризе. Абулеб буго имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца бицанаха къокъабго къайда чӀужу ячиялъул макъасидал, гьелъул пайдаби, гьелъул цинги мурадал. Гьанже бокьун буго жибго чӀужу ячиялъул хӀукму. Жив-жив чиясе чӀужу ячизе ккананани, цого хӀукму букӀуларо, диналъул вацал. ЧӀужу ячиялъул хӀукму, никахӀалъул хӀукму бараб букӀула кӀиго жоялда. Нафсалда жаниб бугеб жоялдаги, чантини жаниб бугеб жоялдаги бараб букӀула. Гьеб кӀиго жоялда бан букӀула чиясе чӀужу ячиялъул хӀукму. ТӀоцебесеб чиясе чӀужу ячизе суннатаб буго кида? Нафсалъги тӀалаб гьабула бугонани. Чантаги обеспечивать гьабизе, гьей хьихьизе гьебги бугонани, гьев чиясе суннатаб буго чӀужу ячизе. ЧӀужу ячизе тезе рекъараб буго, гьелда абула хилафул авла. Цо буго суннатаб, кӀиабилеб буго хилафул авла, тезе рекъараб. Гьеб буго чиясул хӀажалъи буго долда ккун. Но чантини жо гьечӀо, хьихьизеги кӀвезе гьечӀо. Гьев чиясе ячичӀого тей суннатаб буго, доб жиндир долда ккараб хӀажалъи нафсалда жаниб бугеб, доб кӀалаздалъун бекила. КӀалалги ккун гӀодоб биччазабила хӀажалъи. Лъабабилеб хӀукму буго бегьула. Гьеб бегьула чиясул хӀажалъи гьечӀо. Нафсалъ цӀала гьечӀо, бокьула гьечӀо нафсалъул. Ай нафсалъул цӀай гьечӀо, бокьи батӀияб жо буго. Просто нафсалъе, нафсалъул хӀажат гьечӀо, нафсалъ тӀалаб гьабула гьечӀо. Амма буго чантине жо хьихьизе, жо гьабизе, гьебмехалъ гьесие бегьула, хӀалаллъула. Амма гӀалимзабаца абула буго, хӀажатлъи гьечӀеб мехалъ, доб гӀарацги жоги гӀибадаталъеги гӀилмуялъеги вуссанани, гьеб буго хирияб букӀунилан. Цинги карагьатаб букӀула, чантине жоги гьечӀо. Нафсалъги тӀалаб гьабула гьечӀо, вугонаниги чи тугьулав вуго. Гьебмехалъ карагьатаб букӀула. Гьеб буго бихьиназе. Гьанже руччабазе. Руччабазе къокъаб букӀула. Гьелъул нафсалъ тӀалаб гьабула бугонани росасе инзе, гьелъие суннатаб буго. Амма гьелъул нафсалъ тӀалаб гьабула гьечӀонани, гьелъие карагьатаб буго. Амма мухӀканго лъанани, чӀужуя росасул хӀакъи цӀунизе гьечӀеблъи, дагӀба ккуялдаги букӀинесе, гьебмехалъ хӀарамабги буго. Нилъеца бицана бихьинасе, цинги руччабазе, гьанже бицизе буго кӀи-кӀи, лъаб-лъаб ячизе кинаб букӀизе буго. ШаргӀалъ аслуялдасанго хӀалал гьабун буго кӀиго-лъабго вухго ячизе. Суннатаб букӀула добго кӀиго жо бугеб мехалъ. ХӀажатги буго, чантине жоги буго. Гьанже гьалда тӀубаларо, лъабабилебги къваригӀула. Лъабабилебги къваригӀула, хӀал кӀола батанани руччабазда гьоркьоб гӀадлу гьабизе. ГӀадлу гьабизе. Гьеб тӀад цӀикӀкӀула. Гьанже карагьатаб букӀула, чантине жоги гьечӀо. Буго, чантине жоги буго. Нафсалъе бокьулаги буго. Амма щакдарул буго. Кквезе бугодай, гӀадлу гьабизе гьечӀодай абун щакдарулеб мехалъ, карагьатаб буго, ячичӀого тезе лъикӀаб буго. Амма чантине жоги гьечӀо. ГӀадлу гьабизеги кӀола гьечӀо, гьеб мехалъ хӀарамабги буго. Амма кин тунананиги магьари рикӀкӀизеги рикӀкӀула. Гьеле гьеб къайда буго, диналъул вацал, никахӀалъул ахӀкамал, гьелъул макъасидал, цинги цебеселалъ нилъеца бицана шаргӀалъ, цинги никахӀалъе кинаб къиммат-къадру кьола исламалда жаниб абун. Нилъеца гьалда тӀубала, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.